ата-ана. Атагъа, анагъа багъышлангъан шиъруну язгъан Мугьаммат Мухтар Аби. Аллагьу Таала даражаларын муну оьр этсин, я Аллагь. Ата-анагъа яхшы болмакъ булан кёп аятларында буюра Къуран. Ким бажарса оланы рази этме, насип болур огъар женнетге етме. Амма олагъа тынгламай юрюсе, айып оьзюнде, жагьаннемде гюйсе. Ананг 9 ай къурсакъда гётерген, ону кепин бузсанг, не болур сенден? Аллагьдан сонг биринчи сагъа булар сени женнетге элтеген къапулар. Ол къапулагъа сен артынгны берсенг, къыямат гюн нече де гьёкюнерсен. Эшитмегенмисен Вайсул Къарани? Анасына нечик яхшы болгъанны? Ибадатчыланы башы болса да, дюньягъа арт берип оьзю турса да, эсгермеди пайхаммар бу къылыгъын, эсгерди анасына яхшылыгъын. Бир гезик пайхаммаргъа гелип бирев, къазаватгъа йибер деп этди тилев. Сорагъан сонг, атанг-ананг савму деп, олагъа къуллукъ этип, къазават эт, деп жавап берди Аллагьны элчиси, билдирип ёкъну олагъа тенгчиси. Аналаны аякъ ягъында женнет деген гьадис бар. Анангны рази эт. Атаны гьакъындан ананы гьакъы уьч керен артыкъдыр, англасанг дагъы. Ягь-намусу ёкъдур олай баланы, къартлар уьюне атгъан ананы, яда буса гете беженец болуп, ата-анасын ятлар бастыра гёмюп. Уллу гюнагьланы да уллусундан атаны-ананы кепин бузса улан. Чыкъгъынча оьлюп атанг-ананг къолдан, йыла, тиле, разилик ал олардан. Сонг гьёкюнген булан болмайжакъ пайда. Геч болгъунча эс тап, гьакъылынг къайда? Аллагь насип этсин тавба этмеге, ата-ана разиликге етмеге.